Ngomito Igare mari tati Rora buna gocha Igare mari tati Rora buna gocha Igare mari tati Rora wero Igare mari tati Gaki enchera mwato konyire mwato rusirio bosoku ekiagera omwana oyo ntogendrete konya komurwanirira ase obogima bwaye mwato rusirio bosoku nande bono goikera boni ganchendo cheng'eriete boni iga omwana oyo aratwara okeng'u nyambane agendere koraa 2027 nere toroche gochimotwa otokonyire ase atambe sana ngoro kwa emirimo ramugeni nabwate nyaroka yarenge morito tukaenda kiogoro nyagitari ngia tokonya tukarororo tukatumwa chenero kera tuika chenero aramba tushughulikirete lakini yigete chibesa chigatobora kera chiatobora bana bagasali kurwa bitanda bakorara 10 bande 5 bana bagatinda bwaki bono twale twasemereti bagochoga tokonya batutumire chibesa baika bali bichisi chibunga chiansi bantu bali bakori batobora chibonsi onekana na chakwawe namba yokengo buna na kaigalimo igali spondio chonkonya tueteire korwa utu bwato butakobonge kende ngiyo twabwate nonye lakini gakingote no mosimi woke ngombia mono naende mbia mono etari nekerengo mbia mono kiagera wantinyire amariga ngoro ku Felista Kerubu tata ngoro ku David Nyamache nabo mwana omomuro minto aba musigo aka tukamwenya gitari tukanda kiogoro tukatomu general no twaberete Nyasaye akamokonya saa sita chiabo tuko tare 17 bono korwabu tukaba discharged igoro Sunday lakini bono bahati mbaya chiba chikabora tukararororo naka twararoro bwa Kimambi baseli gukoru chiwodirogoro bairu mate bono gabwasi barugenda abana bakorara abana 10 getanda bana baiboli barumba gwatasi bakoba no gochunga bakamambi bono twachi gotema koria basana bairi lakini ntonyore tichi mweli bono ebirenge byangichera nalige namba yo mwesimi wokengo amaene nabo nanyenyora alafu na omwana omurikere message omwerese no muchando tobwate ase obwango nabanyara ko baka correspond otomo omokoriro yegasi nabache baka story amaene nanyara ko bagakora kikagotosira kakingo mwene ngambu yamano okengo nara igoro rakorera amakumi amange nano mogaka naro kwete ochikiogoro gali nanyara to baka tomoretera gaka ne biri yarenge nene sana na gochinamba ine mata nana akonyo omwana gete amaene ora akonyira abange ngomwene ngambu yamano David Nyamanya goche igane nkayane omwana oyo onyora omogeni omochikorone omurone omaremo kwete lakini ngina nare na yani nambi yamono aso musimi okengo ebyankoreira se family ani naje konyara lakini onkoreire ondusi gobosoku kolunya gitari baka ondete baka nkayane bachi kora mnamenyete omochumo taka emechimetaka no kumbe nere echaire lakini mate osoko kwa Nyasaye bunaro beti mirimo Nyasaye bunere ondora ira mabera omochukoro ndetero omwana oyenka biamono. Silvia, nashukuru Bwana Okengo kwa kunisaidia kazi ya sijui ningekuwa wapi, namshukuru sana. 27 hondete yora okune mbia mono 2027 nere toroche ndoroche onde goetaniere na kimogo teba ba mintu